Кетиоха сырданнан кёх экраны көрөтчүлер бугасырда сахасата авата суу бириге биге устуучу бытыгар менге хаңалас морук солатыттан төрүттэк сылжар Туяра Дмитриевна Егорова тост Туяра ылчытты келле бүгүнкү тахары бытыгар Туяра тосттан оңорбут картыналарын көрдөрөк бүт хайдак быгылаахтык оңорон тахарарын кепсех бит ол курдугото ылчыппын билендирен сагылыбын Кетиоха сырданнан Туяра Дмитриевна Ага жа бен тускунан көрөтчүлер бүтүгер кепсен сагылыкка хантан төрүттэк Кни, он оттон, а я жерген тухна. Мин күнүкөрдөр бүт күнкүбө ийе биттен ылан эттекпине үйөһө билүү баатуулутуттан ыылахава Ирина Петровна ден ийелах этим ол кини үйөһө билүттен төрүттекпин онтон айбыт агабыттан ылан эттекпине мене хаңалас Морок солатыттан төрттәх болабын. Эй, сөп. Ага, жоттон аяр жарыгын жогорун тугунан кепсирге кирек. Керели мен хаңсулугун керели эби үрэктэхин хуячытнан үлэлибин, онна Морок школатыгар технология учуталынан үлэлибит деп. Ага, этиттон билеген картска көрөн ахарыкпыт, атан курвокта гавиккен, оголору угуяра биккенди, онна арас конкурстарга катар кеттере биккен. Ага. Мин бастан бу Осколага иитер үле заабыгынан үлелиҳжаммын тугурек ныхтақпын кыммакка хаджабын диханан аретем онтан ол онтукпыттан ореммын курхок териеммин оголорун бейлери аттабыттары оор курхок дин атты хайын денде онтан ла икки тыгынча сылттан курхок териен үлелеппитим манда бу курхок бар оголор бынкытта сиэлинен жарыктаныбыт Колбураны сиэлинен жарыктаннакпытына сиэлбитин кайдак жөөннөктөрүн тийе үйрөтөн научный үлө оңоромут НПКларга кыттабыт аны булан тоогунан жарыктаннакпытына эми бу тоос кайдак биебүлөрбү туттан келбиттери тугу кыммыттарын бартын үйрөтөммит биги Бутостан, Нюргум Батролон Хоттон, авангардный, Тагас Огором, Кеттубпут, он не менее научный, Улехориам, имеет Пакалага, Кеттубпут, имеет лауреат, Инволбупут, он не все был улебитным беги Франция, Париж, Корка, Тиемит, имеет лауреат, Дюк Атен, Ланкельбупит, Москва, все гран-при фестиваль, Кеттубпут. Гранд приятный ланкель бит түгеннер дагаты бит оолор бит оолор манна наачы түгерин көтөн аха үйөрүн көтөн ай келбеп бит онна кенники даганы бу билигин даганы барын былырын сочи кваракка барам бит эме авангардный таңыс буттар бутнан кыттам бит эме лауреат үрдүк атын ылам бит үйөрүн көтөн ай келбеп бит оолор дини кырыттактарына атын дойдуну атын сири көрдөктөрүнө өйдүн санаалыын уларыян сайдан ай бээлергер эбинен ай келендер ата кургазордара кеңен элбек билини ылан келерлер буллага дий сиридөйдөн кирген аны буллагана бул бир эме ситии кенники ситиилер бититтен ылан эттекпине былырын бу эме НПКга Москва коракка Павлова Галя диэн оом баран кыттан медаль алан келбите бастык эмисте болон онтон быйыл эме үөрүкпит ихин эме о коракава нюргуяна Наден огом баран эме быйыл Москва кыттан эме золотой медаль алан келле. Анан үйрүбүт бүгүш. Ага. Эти кыз класс оголорун үйрөтөгөнү. Кыз класстан. Биги ата школа школа бар баланы багалак ого барта кирер. Кыттар аха. Онна икки ин класстан, үч класстан ылай. Киреннер бастыгы ин класстары деп баппын кинер аңа бээлери аныкпулади осколаны саңа ага хаты жер жондор алген 200 класстан мен курок бир кирен баралдар аха отчётугар эти асел онна тоз оңоктар кайсканди аха онна арахны да руйду бут таганы тогуна картына доңоро бут арахын арас тугу бартын боровалы бут оңоро бут кас бити керчигинде када тотти аселе жүгүнен жарыста нардатала нототугу эме буллага же бу хайдакта курдук кере онна кыргыбай картыналар бийкени бир тураллары онатын же бу улухан улус улухан үлегер кирекпин багарабын бу дикке агырыйыкка онотон осторияттын кепсебинен сагылыкка же мин тоос тоогунан урукаттан жарыгырап жарыктанабын
Бастан киргеллери ин оңорар итим, онтон баллагана кыракы картиналары оңорар болбутум. Уну хим бир саныр итим. Тугар өссө оңорбут кеге, тугар өссө оңорбуктакпын, оңорбакка жабын ден хана испер хананар итим. Онтон баллагана аан бастакы бу картинабын сагалабытым. Э, бу турар. Ага. Бу оготун эмтере олорор иене оңорбутум, манна баланы иш кохана баланы бем күхүм оголонун наа барбытым онна алгыс курдук алгыылгыбын бу картынаны сагалабытым онна багарбытым курдук бу картынаны оңоро хырттакпына күхүм бирименней болбута онна үөрбүтүм агай онна салгы бу оңорон кине оголонор дери бу картыны муттан эсеппите э олуз дирең солталаг онтон салгы манык алгыстах мен картина ордопна тиере бит эдем мен эсе бирге тура бит балтым эме келген таксы бута онна ки неме колонуугун аа бар бутум онна эсе билиңе эдер кыргыттар токти кесербинен интервьюлер жок толин бок кини бейти түрүн аа бар бутум ол хим баланы бу түрү олорор булыргы саха күн оңор бутум манна баланы эме токтак Тохом гогате хеп, бидан хал бутон, анда ван тэттан кэрген минэн, тосту бар бутон, анна арай тэгат и битим олох бэйте тохом өлбит хатыннартан илабын мин хеп. Ол хатынын тостарын өлбит хатын ете, онна тохом бартын манык ыгытан, босқа ыгытан баран турар ете. Кайда гара манык эм келенген мин тосту манык турат ады, манык ыл эри дейбит курдук. Чеп-чекетек келер дейбит курдак. Кынан келер эрете. Мен келер бин, мен ылых тахпын күйтен турар күрдіг ете. Хэп, ана нахан тири хирге айбитым, ана екінжікті мейін күйтен турар бұхалақ деймі. Маны кып кардык таттага май керен испиттере, оны кыламын оңорбутум, оны бәйті мен үшөй байды, чепчеке байды, оны холлан қалбыта бұхарттығына. Онына бұ оңора хырыттақпына, ол балтым еме беременней болбута, онына бәм соғуем, оны үйірем, ен бәйті түрәбіде. Ага, чөйдет, то күтчік таны бұл алғысты-алғысты, аңыр бұд қарттыналарын күтчік тиімте біттерде. Ага, онтын сеттері мен маңық қарттығының орар әбіппен, маңық жону хуғынларар, туғара оғы күтін еңерер, еңердіндер, еңердін ие болуңнар, ие болар жолын білінлер демін маңық сағылан керен бар бұтым, онны бұл туғы. Бұ қарттығында? Жақтары рухидабытым. Аны бұл маңыр рухидабыпын кәндіттен, оңорбутым кәндіттен, құлғы ақпар кәлендер сүйбігіне елдері. Менен қарттығына аң көрім барам, мен біремінне болдым дейтшілер мен балдары. Олеген баллаған онтан мен наға үйәребін, маңы қарттыналарым тоғалығы тұрдыңнар деймін, онына маңы тоғы құрдық іс қоғанамын, оны бастан біремінне болбұт, түрөбіт деймі маңы бара тұрбұтым. Онтан сетимнен, сетимнен мен бара турбутум. Онна бу оңорор тугун болана материал бу суулла хытар өлбүт катыңдар. Бара тахып. Ол деребине катыгар, ол рахир китигер. Катын нах оны октуп катыңдар. Октуп суулла катыңдардан лам. Ман токтан сагаламда би нелек битигер газ кий бите. Эй, аха. Ол газ болганы мен ту оңорор ди. Суол оңырыр. Ол суол оңырыргар үйімет қатыңнары суолатты, суолатты, суол оңырылар болады. Тұғынан жүмекті әбіттер еті. Ол суолы бұт қатыңнары арген көрбітім. Олақ кехері үліеті маңы ұлан оны маңы оңыру құрды кеті. Онтан өйдемдің орын ұнтан мұндық сағаламын бұл оңырын кейден бар бұтым. Ол өлбіт қатыңнаттан. Ана білген жүгіндері неме кехе оңырын қаятағана білер. Туран әрі қаппыт. Қатын өлен қаппын, маңдық жүйіне ғырдық болар. Сөп, аға. Сырдық болар, онтан сүрге қатары ұллақпына мен тұта маңдық қарыңы жүйіне ұлабын. Сөп, бұ құрдық. Қарыңы жүйіне ұлабын, отчығына оның жүйінлерін кейі ұже білер болар. Онтан маңдық салғы енек барар, аға. Аға, бұ атыры өте, де? Бабыскағыт, аға, оны бейтігер ұлан, етігер берер. Иете ылан әмттерер, отын көрер, хиті құрды қалғы маңық бара негелдер. Онтан бұл маңық бәм үдем түрік культура
культуролог пен олиһим баллан манык нахасет гибин уна олорго бем манык тиеддеха тыбын былырга халар манны олор буттарын көмүлө кохтоктурун киндер инни олорун төрүлөри буталыты кирбит кысты инни олорун төрүлөрин аны бабыска огону ыларын ин олиһин болорго шөйдүк тиимти болун ген манык уруйду манык оңорун олорго тиеддеха тыбын Ото барта күдік қаз бейді туға ұрғуя деққыда түйірілебет ұрғуя солталақ. Онтан әне оғабыт тоғыз бейікке ғытар, олар еме білінер тоғыз бейікке олар сұппыттарын демін, онына тоғыз ұраға барын, ең бартын білінер демін еме мұны оларға өретәмін тария. Онтан еме көрілдер тоғыз түннік дем барын көрілдер. Оғы дүгер маңынан лабыс барын, онында таңастарын күрдаларын, өрете тария, оғыларға қайыбын. Онында маңына кәлер, онтан бұл қартығынаны болла, мен аспыт сайын. Ол дойды бар, түрден ең ғыл болан барымын үйәбілігі бар әжіптім, онында әбей өректі әхім педагогтарын форума бол бұта. Ол онна барам-барамын, бұ қартынаны кәлен барамын оғыр бұдым хөп. Ол онна баны қайдары меген ием түрәбіт дойдым, маңы түйігер ұлбыт күрдік, маңы қайдары оны сана бұдым, онна оңыр оқпын, маңы маңейбіт иені қарық бар көрер етім, ол ең бұл қартыны онтан селттен таққы бұда. Онтан ото, бұл оңырар қартыналарғың бардың Оңырыр бұлғанды, ото бұ кәмейі ең қайдақ талағаны? Бәм бұ, ото ұлаған қартынаны оңыру, наға кіміні қыралары оңырыр етім. Ұрыт, қырқы қартыналары оңырыр етім, бұ ұлағаны оңырын бұру балан көрімден мен, маны ұлаған қартыналарға керсіп етім. Оны бастан оңырыр бар бұлғаны, әппетім көрдік тоқтары қомер Сытар тоғыз қараңа өңін ұлабын, тұрар тоғыздан сырдық өңін ұлабын, онына лиске бастан ұрғыйды бұн, әскей соңыры бұн, онына қас бейдейтен күрген, күрге-күрге бұн, ол тоғыз бар түйірімен оның жүйіні күрген ұрғыйдан мазайға құрдық түйірін еңі. Ата тұғынан сығырағаны? Сығыры бар боланы мамен кілей, оны мамен кілей күхін үлелерген ғыттақ бағай олығын болған кәнеге мас столярны келейі тұттабын. Ол мен жөй байтық сығырыр. Оны сұта хоқ ең. Оның құлыбыра тұттар дек әргенгер дана тұлалыр сұты жайбап болға дей. Аңдық болға дей. Доробиға рақсу бат еққа. Сән онтан салғы бара дей әбет, барды сетіміне қартыналар. Онтан оғы тұлаттар, ұлата негер, етін күтті аққа ұлысыр болар, мантан әме оғылар көрілілер чаппарақ ден әме барын, аққа бандық оларын әме күхіндар транспорт соқ бұл әкен транспорттары. Оны келер баран. Маңын әме тұғын тал... Тұғын? Сағарқа қалдан тұғын әме бере қанады, маңын әме маңық жүгінін таланын әме. Оны өр бағайы маңық тұғын талабын. Сыймайдығын. Сыймайдығын Қолыбыра тоқтан қалыр. Аны қаз бейді туас бұтар қайын бірақ баппын. Барта туғаға барар. Оны қолыбыра болғаны, бұл қолыбыра маңдық, бергейді бұл маңдық күрілі әдер бітті бұл. Оны бұтар қай туастар бұттан ұламын маңдық ұрдақ бұна, ұру бұны түбеген қалатшы ардығыр. Кәмейінің күтірі? Кәмейінің күтті, жүйінінің күтті, түбеген қалыр. Онтын бәімді ғанын аға соғыятшы бұл. Мен кені кәмейден мен күрі батақ болағым. Анаң менен күрі батақ болағым. Күрі батағым үрдінен кені кәлен мұнық сұстан. Чоп күрді қолан. Чоп күрді кейін қалатшы. Оның түгеннер емен ағал бақтыр. Мазайға күрді көріпті. Қараран қаян тақсыр бейді. Оның халғы бардақ бұтына
ебит и кёголом мут. Ага, манна мне бы саха урахатын көддөрү хатыйбын, ага, оголор эме биллиннер демин, оттал генерин көддөрү хатыйбын, онна бы эме сахалы таңастак, оголор эме сахалы таңастак, былыргы сундуктар туралларын эме көддөрү хатамын. Сахалар олуқтыры жақтыр барды көстері бітті. Оныркына оңыра хатыйбын, онна бы түмбінгер отолапыт, онна білі ампарға ұтыялар бітті бұлыр. Ол она сайынға ампарға оғытын ұтытары баттан қомия олар иене оңыр бітті. Ахата бұл баттаға олыс оғыны бітті, бұл маңы көттін оғын бағайы туы күрейталанғын қайын. Аха, маңы бұл она оғы салғы, маңы кылғыс бары, онта неме маңы кылғыс бары, хаптаған айы аттығар емей бар сабылда негер. Ол ем анық ұғын күрді көштір. Ұғата негер болады? Ұғата негер болады. Онтан жа, тос қандық кемге қомылары? Бұ тұғынан күхін әрі бол батақ. Қар хабан кебер болады дебатты. Ол ем састан, қар ұлды оғыттан, ол маңық сұлы қатар қатыңы қаған бағарар ұлық қойып. Одан жа, туяры Дмитриев күттік олыс керіқ себілі қартыңлар кейі сөғын сөғыр. Онынтын, айар жары қас дағыны қайыз қадыны бағала аудын болу дейтін. Истен ағынды бейін? Аха, итен тигебін. Ол ғынан баран, бұ ебеттен келбет ұз, ес, жоғыр талан. Мен о күргіттар бар еме берілі бет. Олыған күйім әме жарықтанар, әме таланнах, онтон иккис күхін баланы әбетіттен чоу батчы берілілен кені істенер. Әбет ем істенен әді. Ол кені қа талана, ол кені күйіс өттінен бар бұд, онтон меха баланы өссі атын ем еме рүйдуыр әді. Қарттыңына ең оғырыр әді. Ол қарттыңлар білген дағыны үйе білуге қандады оң қойғы дұғы, мәйікке дұғы кенікті меға бұқ артыңын өтінен берілі бөп бұғалақ. Атын өрітінен. Атын өрітінен кейірен көрбіт. Оны маңық жарықтан айтшы. Атын әте күргіттаргын көпсе әтейін, ұнтын жекергенін тұғынан өсі тауылақ. Өсі маңың дағатан мақтанықпын бағарабын керген бір. Кергенім Егоров, Роман Романович, кені бар болан, кені меға көмілігін, өйен, бұл тостур бар. Маңық оңыр оқпын сүбәлер дағаны, маңық материалбын да болар бар, кенден аға көмілігір. Өші кергенім, өші талағын арылының ген сақа балағының тұтан бер біте. Кейі сақа балағындағы болдағына сақа тұғына өші еқа жуғасты кейірер. Оны өші айықын тұту оқпын бағараған. Күнәккір өші күнәт болар. Үйерінер бір дағаны, үйеріқпен бітерер бір дағаны, мен өз қолыны бітерәді, кені қәкерген тақсы бұтым. Аха, ол ең баллан кені, бұ ағыз сылы бұға оғылырын бәйті көрін істе мейгін үйеріқтәрі. Қағалдан бәйтін үш оғыпты. Икі қыз тақпыт, бір оллақпыт, оны кені қәкені меға күшкеме болар хамекке. Ата түгені мүтшітіп баққа атын кергенгер Арман Романовичка, не мақтал бұн дейді. Аха, сөйді. Ата ол бұд әме? Аха, ол бұд. Айыр жырттақты? Аха, қомыс оңырырынан, мәні кені бәйтін ме болуына ғаджарсе, ана қомыс оңырын көрір, бұяқ оңырын көрір, онына ағатын күрдік әме ұғыз. Әме туақ тұтта дағаны, өтіге сүге дұрыжба тұтта даған кені хатаватаға хоқ. Онны көбетті. Наха сөйде, ұтты күдіктан олыс таланнақ, әргетчі, айар жарықтақ жекерген болыр әвеккет. Де? Ұтты күрәтшілер білер ғана табын, бігеге бүгін ағыз эфирге үрәлі тұрабыт, бұтақ сантырар ватсап нөмерге бәйгіт интерегерге біт ұйтылар күтін ұйталан, бігеге бері бітер күттіғын, онытын әрджіт тұлдардақ болақытын әме сұрғыталан, бігеттін бері егер көмегер ағын үйтінлер еқпіт. Аха, сөп, де ол күрдік сиелінен өсі жарықтан аған де? Өте оғылыру? Оғылыру, ға, сиелінен ол әме авангардынай таңы соңырын әме өрі-өрірге сақалы маңық қаталылар әтеген әме оғылырғы бұлыр сүйелерін бұғыты, нейін бартын қатан оғырдықтары де. Ол күрдік, оның немаға әме қата өретен, таңы соңырын,
он оларга мей берип битим. Онна баллагына колубура ити огуруну туттар таңсыптыр мей огуруну тутта бутса. Оны мей огур огуруалар былыргы сахалы аттарын эме Маган боллагана балык кара огуру, эмне деп көрдү булырга аттарынан сылгы ийге огуру, эмне булырга аттар бит, аны көрөтө бит. Онун хайыбын бийиске истенер боллак бутуна иске сыгынак бабулары үйрөтө бит. Ага. Хаб аны оолор мен хатерген истелер, аны колобура болгон айындары туран истениме. Бабулар, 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 балдар. Онна тохтени сүктер кыстаңаһын тиге жаңын илийин иннен тэхэст аңнын кан тахардакына эми ол хордылы истениме. Ден бар. Үсе тохтен үсе эппетин этергер кылбар тохтиде. Атын ки тимпит Савынан тигеме деген бар. Атын бар. Атын кеге олоғын, олоғын еңа келен кейран қалы еден. Сол, оның етер, әппетін етер бар, оларға сивігінен етер әтші бінсе. Аны баллағына, олар, өсе мандық тен бар. Күптіғы құранықты жалдыр қадыма ден. Оны олар, түйәрдім түйін, о, чоқты о, дей түйәлдер. Аны баллағына, Сыппан қалы дейді. Сүлігінен әтті қа, бұдан тиімте болу дейді? Бұдан тиімте болар, онына оғы оны ұмнуват өйден қалыр. Анық бұлла. Жа, ұнамыну көрәйтшілер бет күттіғалар, дұрау боларуын, әте то сүрдінен тұғынан әмете асатарду түхе үйелағы болары еліп. Аға, мен қайып, то сүрдінен бәйтіне тұғынан ғыджар. Бәйте бәйтінен ғыджар. Тұғынан дағаны соппаппын, аға. Оны қолыбыра келейден барамын, ұға баттатамын, престыбын. Хәп олейін мұнық бәйте бәйтігер қаян қалып. Қолыбыра кенеген не, неген бі? Аға. Яғанна. Кенеге үйін ұран әбетер тұғыры мұнық тұғы тұғы жаққы хөбі. Кет улахан сурна алды кетит кенеге ду уран барамын дөтимиддер урталы. А, энциклопедиялар ин болоди. Кенегелер улахан кенеге. Баттата ур баттатабын. Отчоны кене катанакты кенеген сыстан калыр. Ондан же бу бир хартынага тон төһө биреме барар хим бир то үлелэх болар. Ну гоң оллар. Быгытына үлелэх кие боларын быгытынан кеттен кеһе чыктыныр болду. Кеттен кеһе кайыбын оңоробун олихин балан Білі күні бұға сколаға жыр боламын де, олығына, кей, оны үлілі дағы жаңын жа, о, жонлығы қынықта атым, мұны қайығын ағай бән долғы яғы бүн, оны күні тәмбі тоқыйды ұғы жағын, оны іскер қадар мұны тұғы, үйірі мұны тұға кейірер, оны қынықта бүн деген үйірімін ағай онына, кей, халық инканеттен жаңғыробын. Сәп, жә өсібір көрі өтшөбіт сұрой бұд, Туяра Дмитриевнаға бұд ұлыттан, аймақтырғыттан әғірді сетейхейлері жә кіргенгер елі әйені жылық олығы бағыра өтте біттір. Сәп, онында көрі өтшілер бітігер, бұ бері біт бітігер өсі бері әтекпен бағырауын Туяра Дмитриевна олсы жүгейдік тойы күтур, дөмбілеген ұттан керек олығын істерге үнірауын. Ие буалар жолу
билинги диемен илим иминен оңоробот қартыналарым алғыс қордық болынар ден алғы бұл. Олыс үйчігей Мақтал Туяра Дмитриевна бүгін бігігі ұсучылдығыр ғылжыттауық қар, оны сүйді таланғын күрәтчілі бірдер көрдір бүккер. Анығыз берелерге күрсеққа дейрі.